Gæðastjórnunarfélag Norðurlands var stofnað í maí 2013 og það voru 13 fyrirtæki hérna í bænum sem koma þeirri stofnun. Við erum orðin 17 í dag sem sýnir bara og okkur stanslaust að fjölga og tilgangurinn eða hlutverk félagsins í rauninni sá að sameinast að efla fræðslu gæðamál hér á svæðinu og eins líka bara að búa til tengslanet hér fyrir norðan þannig að við getum leitað hvert til annars og fengið upplýsingar af því að við erum í rauninni alveg sama hversu ólík starfsemin í fyrirtækinum okkar og erum við í rauninni alltaf að kljást við sömu atriðin. Og fyrirtækin hjá ykkur komur öllum áttum eða hvað? Já, við erum með af þessum 17 við erum með fyrirtæki í mannvirkjagerð, við erum með sjúkrahúsið, við erum með menntastofnanir, matvælufyrirtæki. Þannig að þetta alveg mjög fjölbreytt. Og þið standið að þessari ráðstefnu sem verður haldin í háskólanum í dag. Það er rosalega góð þáttaka. Hvað segir það Akureyri? Er það markaðurinn sem að kalla á þetta? Já, veistu, ég held það. Eins og komst inn að þáttakan frábær. Við fylltum salinn hérna í háskólanum, þannig að við erum mjög ánægð með það og sýnir einmitt bara að undirstrika þörfina sem hefur verið á slíkri ráðstefnu hér. Fyrirtækin hafa verið að senda fólki sitt og starfsmenn suður á sambærilega ráðstefnu en núna höfum við með því að sameina krafta okkar þá höfum við fengið fyrirlesana norður og erum náttúrulega líka að nota fyrirlesara héðan úr bænum og héðan af svæðinu þannig við erum bara mjög sátt Gæðastjórnunarfélagi með þetta. Hanna, segðu mér, hvað er gæðastjórnun? Já, gæðastjórnun er hjálpakerfi raunin til að stýra til dæmis fyrirtækjum alveg óháð hversu stór þau eru. Það á að vera einfalt, þetta á ekki að vera flókið, margir svona mikla hlutina fyrir sig þegar orðið gæðastjórnun eða gæðakerfi nefnt. En það er alls ekki svo. Þetta rauninni heldur bara utan kannski verkferlana sem eru til staðar, þeir vera skýrari og hjálpa bæði þá stjórnendum, viðskiptavinnunum, starfsmönnunum, að vita hverja væntingar og hver ábyrgð hvers og eins er. Þannig að ég myndi segja svona stórum dráttum að þetta væri hvað gæðastjórnun er. En svo gæðastjórnun hefur líka sýnt það að margir telja kannski að þessi kostnaður að vera með gæðastjórnunarkerfi. En það rauninni það ekki. Er það kannski hreinn og beinn sparnaður? Já, ég myndi vilja segja það. Og mörg mistök kosta og ef við getum bætt verkferla til þess að koma í veg fyrir mistök þá rauninni erum við að spara. Samkvæmt mannvirkjalögum þá þurfa allir iðnmeistarar, allir hönnuðir sem koma mannvirkjagerð og líka allir byggingastjórar að koma sér upp gæðakerfi og þetta skellir á bara núna áramótin. Þá tekur þetta ákvæði gildi í lögunum. Lögin voru samþykkt árið 2010 í desember í Alþingi þannig að nú eru þessir aðilar búin að hafa 3 ár til að koma sér upp gæðakerfum og ákvæði tekur gildi næstu áramót. Það sem þeir þurfa að gera, það ekki verið að tala þarna gæðakerfi samkvæmt 9001 staðalænum eða neitt í þá áttina, heldur þetta gæðakerfi sem snýr meira að skjalaskráningu, að verkefnaskráin þeirra sé í lagi og að þeir séu með einhver eftirlit með eigin verkum og taki þau út með reglulegu millibili. Það er svona aðal innihaldið í þessum gæðakerfum. Við erum með allar upplýsingar á heimasíðu Mannvirkjastofnunar, mfs.is og þar er hægt að nálgast bæði skoðunarhandbækur sem sýna hvernig ná að skoða gæðakerfin þegar þau verða tekin út og síðan eru líka leiðbeiningar hvernig ná að koma sér upp gæðakerfi og fleira í þá átt. Og síðan er líka alltaf hægt að hafa samband við okkur hjá Mannvirkjastofnun og fá meiri upplýsingar ef þarf að halda. Árni, þú ert gæðastjóri Kópavogs. Hvað gerir maður eins og þú? Ég teikna upp öll verk sem unnin eru hjá bænum og setja inn á teikningarnar hver vinnur verkið, hvernig það er gert, í hvaða þrepum það er gert, hvar eru teiknaðar ákvarðanir, hvaða pappírar verða til við vinnsluna og hvar eru vistaðir og hver ber svo ábyrgð öllu saman. Og hvað hefur Kópavogsbær lengi verið með svona kerfi? Við byrjuðum að byggja upp kerfið 2008 en við fengum að votta með ISO 9000 vottun í desember 2011. Þannig að við erum búin að vera með vottað gæðakerfi í tæpt 3 ár. Og hverju finnst þetta hafa breytt fyrir Kópavogsbæ? Það breytti því strax að öllum var ljóst hvernig verkin voru unnin. Þau voru alltaf unnin eins og við erum með kerfið okkar á netinu þannig að viðskiptavinir okkar gátu skoðað netið
og séð hvaða leið erindin þeirra fóru í kerfinu. Þá kemur þetta líka í veg fyrir mistök, til dæmis samband við ráðningar. Það eru ákveðlega stífa reglur hvernig þá að gerast í opinberu kerfi. Við höfum líka strangar innkaupareglur og þetta fækkaði líka mistökum í sambandi við innkaup. Og svo gerir þetta okkur líka auðveldara að mæla afgreiðslu hraðamála og koma auga á þegar maður búinn að teikna þetta blað, þá getur maður hort á það utanfrá, þá getur maður betur metið hvort maður getur stytt sér leið eitthvað staðar. Þannig að þetta skilar sér bæði í kannski auðveldari vinnu og hlutirnir taka styttri tíma og spara peninga, eða hvað? Alveg hárrétt. Og við verðum bara að vona að það spari meiri peninga heldur en launin mín eru. Ég skil þig.